Hal ka'dinto bhâdhi disampaikan sareng salèrana sè molja Kiai Haji Abdul Ghaffar sè dhâri Durjân Kokop Bhângkalan. Kepada beliau kami mempersilahkan dan dâ' sadhâjâ, bân dâ' sadhâjâ para hadirin èso'on istima' dengan seksama. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ngèrèng sebelum pangajiân èterrossaghi, torè kaulâ bân sampèyan makowat iman, mabersè atè, karna sè bisa masalamet ka dhân kaulâ bân sampèyan bilâ pon matè nèka ternyata atè sè bersè, atè sè soccè, panèka sè bisa amanfaat ka dhân kaulâ bân sampèyan. Bânnè amal dhohir panèka, tarètan. Amal dhohir tanpa èbhârengngè kalabân atè panèka ta' apaèdhâ. Dhâddhi, mon karo ghântheng war-lowarra malolo, lo' èpaghântheng sampè' ka dhâlem atèna, anèka pas tadâ' paèdhâna. Dhâbuna Allah, "Yauma la yanfa'u malun wa la banun illa man atallaha biqalbin salim." Dhâddhi, panèka torè ghâbây pedoman, jhâ' bahwa sadhâjâ amal ka'dinto bellum tanto, tarètan, manabi atè dhân kaulâ bân sampèyan panèka ta' èbersè'è, iman ta' èpakowat. Mèla dhâri ka'dinto ngèrèng panolè nèka ghi' abersèyan atè. Di antara carana hadir ka pangajiân, masemma' ka ulama, adzikir dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Insyaallah, atè dhân kaulâ bân panjhennengngan bi' Allah lambat laun èpasoccè, èpabersè. Moghâ-moghâ bisaos. Amin, Allahumma. Ngèrèng tè-ghântè bân dhân kaulâ. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Muhammadur Rasulullah. Ngèrèng. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Muhammadur Rasulullah. Pong-pong ghi' bâdâ nyabâna, palebur dâ' pangajiânna, pasemma' dâ' ka olama'na, ma'lè salamet dhunnya akhèratna. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Muhammadur Rasulullah. Rogi ongghu orèng ta' ngajhi, karna ta' onèng abhâktè dâ' ka Allah, Dzat sè soccè, Ama'siyat sabbhân arè. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Muhammadur Rasulullah. Pangajiyân rajâ ghânjhârânna, èkabhâghus dâ' ka pottrana, èsapora dhusa-dhusana, èpaghâmpang jhâlân rejhekkèna. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Muhammadur Rasulullah. Allahumma shalli ala Sayyidina Muhammad. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa bihi nasta'inu ala umurid dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, sayyidina wa habibina wa syafi'ina wa qurrati a'yunina wa maulana Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Qala Allahu ta'ala fi kitabihil karim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa kulla insanin alzamnahu ta'irahu fi unuqih. Wa nukhriju lahu yaumal qiyamati yalqahu mansura. Wa qala an-nabiyyu sallallahu alaihi wasallam, "Idza mata ibnu Adama inqata'a amaluhu illa min salasin, shadaqatin jariyatin, aw ilmin yuntafa'u bih, aw waladin sholihin yad'u lah," aw kama qal, amma ba'du. Hadratil kurama wal fudala, para alim ulama, para masyayikh, para kiai, para asatidz, para seppo, hadirin hadirat sadhâjâ sè bâdhân kaulâ sanget amolja'aghi. Langkong-langkong ajunanèpon Ki Haji Nadhor sakaluarga sè ampon hadir è majlis ka'dinto sè bâdhân kaulâ amolja'aghi. Hadratus Syekh Hadratil Mukarram Ki Haji Ahmad Jawahir Ruslan, ta' kalèp jhughân Sohibul Hajah sè sa'at mangkèn abâdhâ'aghi acara salameddhân 1000 arèna sè ampon dâpa' ka omor. Moghâ-moghâ ka'dinto nomer sèttong dhâddhiyâ amal sè katarèma dâ' ka sè odi', jhughân dâ' ka sè matè. Dhâddhi orèng abâ-rebbâ nèka tarètan bânnè pas èkollè sè matè kabbhi ghânjhârâ. Magu sè odi' padâ ollè. Lo' èlowangè dhing sè matè, kèng dhing sè odi' nèka bi' Allah èberri' padâ, padâ bi' ghânjhârâ sè matè. Para rabu, hadirin hadirat sadhâjâ sè bâdhân kaulâ molja'aghi. Ta' kalèp jhughân aparatur pamarènta, khusussèpon Bapa' Kapala Dhisa Morbâto, atau yang mewakili yang sempat hadir di majelis ini yang saya hormati. Alhamdulillah, bhâdhân kaulâ amojhi bân asokkor dâ' ajuranèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala. Karena majelis pangajiân ka'dinto ternyata ghi' èkalèburin bi' orèng Banyuates bân sakitarèpon. Karena bilâ sampèyan ghi' lèbur ka pangajiân nèka, tarètan, tandhâna jhâ' sampèyan panèka ma' ghi' èkalèburi bi' Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ghustè Kanjeng Nabi adhâbu sapanèka, "Innallaha yu'tid dunya liman ahabbahu wa liman la yuhibbuh, wa la yu'tid dina illa liman ahabbahu," au kama qal. Dhâbuna Ghustè Kanjeng Nabi, mon bab dhunnya, tarètan, orèng sè èkalèburi bi' Allah bân sè ta' èkalèburin padâ èberri'. Sampèyan dhâddhi orèng bhâghus èberri' dhunnya bi' Allah, dhâddhi rèng bucco' èberri' kèya. Anèka ghi mon bab dhunnya, dhâddhi orèng soleh bi' Allah èberri' dhunnya, dhâddhi orèng pappa'an ngorat ghi parèngè jhughân, tarètan. Nèka mon bab dhunnya, dhâddhi la jhâ' ran-heran mon bab dhunnya nèka, ma'. Antara sè bhâghus bân sè jhubâ', sè èkalèburi bân sè ta' èkalèburi bi' Allah, padâ èberri'. Nèka sèpat rahmanèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tapè, tarètan, "Wa la yu'tid dina illa liman ahabbahu." Ta' kèra èberri' aghâma, parkara aghâma, urusan aghâma, èlmo aghâma, kecuali orèng-orèng sè lèkar èkalèburin bi' Allah. Dhâddhi, mon sampèyan mangkèn nèka ma' bisa ollè èlmo aghâma, bisa ollè èlmona Allah, hadir ka pangajiân, nèka tandhâna jhâ' kèng èkalèburin bi' Allah. Alhamdu. Mèla dhâri panèka, tarètan, torè sarè èlmona Allah. Terutama èlmo aghâma sè èmaksod panèka, tarètan, èlmo akhèrat. Bânnè èlmo dhunnya. Orèng nè jhâ' terlalu tagiyur dâ' ka èlmo dhunnya nèka, tarètan. Sabâb mon tagiyur dâ' ka èlmo dhunnya, sampè'-sampè' ngaloppa'aghi dâ' ka èlmo akhèrat, bahkan ta' onèng dâ' ka èlmo aghâma, ta' onèng dâ' ka èlmo akhèrat, nèka bhâkal èdhukanè sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. "Allahu yabghadu kulla alimin bid dunya, jahilin bil akhirah." Allah bhâkal bâji', bhâkal bhendhu, bhâkal dhuka dâ' ka orèng sè dâ' ka èlmo dhunnya nèka cè' pahamma, cè' pèlakka, cè' ngartèna, cè' tokangnga. Tapè mon urusan èlmo akhèrat, pas cè' ghudhungnga, pas cè' budhuna. Nah, nèka tarètan nèka bhâkal èdhukanè, bhâkal èbhendhunè bi' Allah. Moghâ-moghâ kaulâ bân sampèyan sè hadir malem mangkèn dalam rangka ngajhi èlmona Allah, moghâ-moghâ dhâddhiyâ orèng sè ta' èbhendhunè bi' Allah. Amin, Allahumma amin, Allahumma. Para rabu, hadirin hadirat sè bhâdhân kaulâ amolja'aghi. Bâdâna acara peringatan 1000 arè mangkèn nèka, tarètan. Nèka insyaallah, nèka mon nèngalè dhâri rammèna sè hadir, dhâri persiapanna acara panèka, tarètan, insyaallah, sè dâpa' ka omor nèka ma' kèng teppa' ka orèng bhâjhrâ. Ghâmpangnga, ghi' masa odi'na panèka bâdâ amalla sè paraddhu dâ' ka Allah, sè ètarèma bi' Allah, ikhlas karana Allah. Kèng bâdâ amalla panèka. Kèng ghulâ bân sampèyan sè kadhâng lo' onèng, sè ghi' emma sè paraddhu, sè ghi' emma. Mangkana jhâ' nè'-ngènè'aghi amal, jhâ' amèrèmèyaghi amal. Karna sè paraddhuwâ ka Allah ghulâ bân sampèyan padâ ta' onèng amal sè ghi' emma, napa sè bânnya', napa sè sakonè', napa sè rajâ, napa sè kènè', padâ ta' onèng, tarètan. Tapè sè nyata, bilâ amal nèka pon ikhlas, pernah èlakonè bi' ghulâ bân sampèyan, maka mon matè ghulâ bân sampèyan, ta' kèra èkaloppaè bi' orèng sè odi' panèka. Tettep bâdâ sè mot-ngèmodin, tettep bâdâ sè nga'-ngènga'è, tekka lèbât abâ-rebbâ, nyalasè, maca'aghi Yasin, maca'aghi Fatihah, nèka tettep bâdâ. Poko' andi' amal sè paraddhu ka Allah. Èngghi mon ta' andi' amal sè paraddhu ka Allah, tarètan, kapan matè pas èkaloppaè bi' orèng. Adâ' sè nga'-ngènga'è ya kodhu orèng laèn, ana' dhibi' sè kadhâng ta' enga'. Nah, nèka, mabu ana' bânnya' adâ' sè enga' sakalè. Kompoyya bânnya' tadâ' sè enga'. Marghâ ponapa? Masa odhi' panèka adâ' amal sè paraddhu dâ' ka ajunanèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala. Karna amal sè paraddhu panèka, tarètan, sè abhârengngan kalabân ikhlas atè. Moghâ-moghâ ghulâ bân sampèyan andi'â amal sè abhâreng kalabân ikhlas atè. Amin, Allahumma. Mon la sè matè la ta' kabâtèr, sè kabâtèrèn panèka pasèra passa? Èngghi sè ghi' odi' nèka ghulâ bân sampèyan. Sè ghi' bâdâ nyabâna nèka parlo kabâtèr, tarètan. Parlo tako'-tako' ghulâ bân sampèyan nèka ma' teppa' ka dhâbuna Kanjeng Nabi. Tako', tako' ghulâ bân sampèyan nèka teppa' maso' dâ' ka sè èdhâbuwâghi Ghustè Kanjeng Nabi. Ghustè Kanjeng Nabi adhâbu sapanèka, "Saya'ti zamanun 'ala ummati yuhibbunal khamsa wa yansawnal khamsa. Hum minni burra'un wa ana minhum bari'un." Au kama qol. Dhâbuna Ghustè Kanjeng Nabi, "Bhâkal dâteng zaman ka tang ommat." Berarti ka ghulâ bân sampèyan, ommat Islam. "Bhâkal dâteng zaman ka tang ommat. È dâlem zaman jârèya tang ommat lebur dâ' ka bhârâng lèma', terlena dâ' ka bhârâng lèma', sampè' ngaloppaè dâ' bhârâng lèma' sè laèn, sè bâdâ è budina." Anèka, tarètan. Padahal sè bâdâ è adâ'na nèka bhârâng sè ta' kapastèyan, sè bâdâ è budina bhârâng sè kapastèyan. Tapè sè bâdâ è budina èkaloppaè, sè bâdâ è adâ'na sè èkaleburin. Bilâ zaman nèka pon dâpa' ka ommaddhâ Kanjeng Nabi, ca'èpon Kanjeng Nabi, "Hum minni burra'un." Ajârèya ommat sè ta' endâ' ka sèngko'. "Wa ana minhum bari'un," karna ommat jâ lo' endâ' ka sèngko', engko' lo' endâ' kèya ka ommat jârèya. Na'udzubillah, summa na'udzubillah. Alias ta' èako ommat bi' Ghustè Kanjeng paka kamma'a ghulâ bân sampèyan, tarètan. Paghi' ajunanèpon Allah, paghi' bilâ pon dâpa' ka akhèrat, bilâ ta' èakonè bi' Kanjeng Nabi sebagai ommattèpon. Sedangkan nabi-nabi sè laèn, tarètan, padâ rep-ngarep sè terro dhâddhiyâ ommaddhâ Kanjeng Nabi. Nabi-nabi sè laèn padâ rep-ngarep sè ollèya syafaat dâri Ghustè Kanjeng Nabi. Kaghulâ bân sampèyan ommaddhâ kèng lo' èako bi' Ghustè Kanjeng Nabi. Marghâ kakalèrowan sè èlakonè bi' dhân ghulâ bân sampèyan. Mandhâr bhuntenna ghi torè èmotè nomer sèttong sè èmaksod bi' Kanjeng Nabi panèka, ma'. Ommat sè ta' èkendhâ'i bi' Kanjeng Nabi, ommat sè lo' ngako dâ' Kanjeng Nabi, nomer sèttong. Yuhibbunad dunya wa yansawnal akhirah. Lebur ka dhunnya, Dâgghâ loppa ka akhèrat. È dhunnya nè lebur, ka dhunnya lebur sampè' terlena. Dâgghâ èkaloppaè jhâ' bâdâ alam akhèrat. Padahal ad-dunya mazra'atul akhirah. Dhunnya nèka èbhârâtta sabâ, namong sabâ, tarètan. Sè èkamma ghulâ bân sampèyan nèka namen sabhârâng bâdâ. Padi, jhâghung, samangka ètamen. Moso sampèyan nèka ma' sè èsoprè orèng andi' sabâ nèka sabâna. Kan bhunten. Hasèlla sabâ, sabâna. Namen padi sè èsoprè padina, bânnè cellotta sabâna. Sapanèka jhughân dhunnya, è dhunnya panèka sè èsoprè nèka ma' karna men-tamennan akhèrat dhâddhi hasèlla sabudhiyân. Ad-dunya darul amal, wal akhirat darul jaza. Dhâddhi, è dhunnya nèka kennengnganna mal-amal, è akhèrat panèka kennengnganna bâlessân. Dhâddhi, ghânto, tarètan. Artèna, dhunnya nèka jhâ' terlalu èkaleburi. Mon sampè' ghulâ bân sampèyan nèka ma' terlalu lebur dâ' ka dhunnya, dâgghâ ngaloppa'aghi akhèrat. Parèntana Allah Subhanahu wa Ta'ala sè èpakonnaghi dâ' ka dhân ghulâ bân sampèyan, panèka ma' sè èsoro sarè nèka parkara akhèrat. "Wabtaghi fima atakallahu daral akhirah, wa la tansa nasibaka minad dunya." Nèka parlo èpahami. Dhâddhi, mon sè èparènta bi' Allah nèka ma' bab akhèrat. Mon bab dhunnya bânnè èparènta, kèng èpakon, "Wa la tansa nasibaka minad dunya." Kèng soro jhâ' kaloppaè. Anapa sabâb? Polana ghulâ bân sampèyan ghi' odi' è dhunnya, parlo ka dhunnya, dhâddhi jhâ' kaloppaè. Bânnè ghâbây tojjhuwân, bânnè ghâbây cita-cita dhunnya panèka. Anèka tarètan, mangkana torè ghulâ bân sampèyan jhâ' sampè' terbujuk rayuwân sètan neng bab dhunnya. Karna pon jelas èdhâbuwâghi bi' Allah, "Ad-dunya mata'ul ghurur." Dhunnya panèka tarètan kasennengngan panipu. Bâdhu magu nyaman, magu senneng è dhunnya panèka ma' sadhâjâna kal-ngakalè ka ghulâ bân sampèyan. Nah, nèka ghi sè sabhendherra ghulâ bân sampèyan nèka èpaodi'â abit. Èpaodi'â saterrossa panèka ma' bâdâ è alam akhèrat. Dhâddhi orèng sè matè-matè kèsa ma' sadhâjâ bâdâ è alam akhèrat. Ghulâ bân sampèyan sè ghi' odi' panèka bhâkal molè ka akhèrat. Padâ, tarètan. Karna dhâbuna Ghustè Kanjeng Nabi, "Innama khuliqtum lil abad, walakin tantaqiluna min darin ila darin." Sampèyan kabbhi èkaghâbây bi' Allah nèka onto' saterrossa. Kèng èpalè-ngallè dhâri sèttong kennengngan ka kennengngan sè laèn. Maka karna ghulâ bân sampèyan kèng èpalè-ngallè, ma'. Kapan ngallè ka dhunnya, torè jhâ' pas terlena è dhunnya ka'dinto nèka, jhâ' ghi' kal-aliyan nèka ghi' bhâkal ngallè polè. Dhâri alam erroh èpinda ghulâ bân sampèyan, èsabâ' ka alam rahim. Dhâri alam rahim nèka ghi' èpinda dâ' ka alam dhunnya. Dhâri alam dhunnya èpinda polè ka alam akhèrat, èmolaè dhâri alam kobhur, alam barzakh. Nah, nèka. Dhâddhi, karna ghulâ bân sampèyan nèka kèng lè-ngallè, tarètan, maka jhâ' sampè' terlena odi' bâdâ è dhunnya. Bab dhunnya nè jhâ' terlalu èkaleburi. Mon sampè' ghulâ bân sampèyan lebur ka dhunnya, tarètan. Nèka dhâbuna Sayyidina Abu Bakar Siddiq, "Bilâ ghulâ bân sampèyan nèka ampon hubbud dunya, fayuqi'uka ila subhat wal makruhat wal muharramat." Bilâ ghulâ bân sampèyan nèka ampon lebur ka dhunnya, leburrâ nèka terlalu. Sè èkoca'aghi terlalu nèka kennèng artèna nèka sampè' andi' sèpat hirsud dunya. Angkara ka dhunnya. Dhâddhi hubbud dunya nèka sè cacat nèka bilâ sampè' andi' sèpat hirsud dunya, angkara dhisa. Dhunnya macem pakè kadhibi'na. Orèng laèn macem pas lo' èpamèlowa. Nah, nèka sè ghânon-ghâlânon, wal kedhuwal ca'na rèng mangkèn makè kaddhâl è ontan. Ca' lekkassa, ta' perduli halal haram, sè penting ollè. Nèka ca'èpon Sayyidina Abu Bakar, bilâ hubbud dunya ampon la mancep è lem atè, fayuqi'uka ila subhat. Maka bângal alako bhârâng subhat. Mon la bhârâng subhat la bângal, terros bhârâng makro jhughân èkalako. Bhârâng makro bilâ pon la bângal, maka nèka akibatta bângal kèya alako dâ' ka bhârâng haram. Dhâddhi mon mangkèn ghi' dâpa' ka subhat bân makro, nèka mon bisa hirsud dunya nèka torè cabut dâri atè. Karena bahaya nèka, tarètan. Ca'èpon Sayyidina Isa alaihissalam.